Бүгүн Аммабыт нэһилиэгин биир бастыҥ үлэлээх хардыы түөлбэҕэ үөрүүлээх күн тосхойдо. Ол курдук хардыылар 2022 сыллаахха олохтоох көҕүлээһиннэри өйүүр өрөспүүбүлүкэтээҕи программаҕа кыттаннар, быйыл улахан дьон дьарыктанарыгар аналлаах уулусса тренажердарынан толору хааччыллыбыт былаһаакканы үөрүүлээх быһыыга-майгыга астылар. Проект поддержки местных сетей биһиттэн бастаан кыттан бараммыт. 2010 сыллаахха детскай площадка оҥорбуппут. Онон бу бу түөлбэҕэ оҥорбуппут. Хардыы түөлбэҕэ ол хаанаттан республикаттан 1 миллион хачча көрүллэр этэ. Бу кэнники сылга буллаҕына арыы суммата улаатан биэрдэ. Онон кыта үрдээх үчүгэй. Инньэ гынан билигин бу бу бүгүн арыйар объекпыт 2 миллион 660 тыһыынчалаах. Манна 2 миллиона республикаттан кэлэр, Министерство финансов ыытар. Онно бу бэйэбит бюджеппититтэн 300 тыһыынчаны көрөн олоробут. Онно спонсордар, нэһилиэнньэ олохтоохторо диэн 360 тыһыынчаны. Арыдыы түөлбэ олохтоохторун үөрүүтүн Амма нэһилиэгин баһылыга Михаил Артемьев, Дьокуускай куораттан Романа оҕо оонньуур спортивнай оборудованиелары оҥорор собуот атыыга отделын салайааччыта Семен Кривогорницын, Амма нэһилиэгин дьокутаата Гаина Петрова, Алаас түөлбэ салайааччыта Петр Табунанов эҕэрдэлээтилэр. Хардыы түөлбэ бэрэссэдээтэлэ Мария Кузнецова бары үлэлээбит дьоҥҥо махтал суруктары кытта сэмэй бэлэхтэри туттарда. Саҕаламмыт сиэхтээх, сиппит сайдан иһиэхтээх. Николай Захаров Сахаачча аатынан Хардыы түөлбэ киэҥ-куоҥ былаһааккатын Киһи астына киэн тутта көрөр. Манна араас эти-сиини эрчийэр тренажердартан ураты, Саха сиригэр аан бастакытынан теннистиир остуол турбут. Бу хардыылар тус баҕалара, бэйэлэрин туруорсуулара буолар. Бу QR-коду уонна билигин бары туһанаҕыт. Бу QR-кодка уонна бу инструкция диэн барыта уһулла сылдьар. Воркаутторга эттэххэ, бу воркауттар буна 14 саастарыттан үөһэ оҕолорго диэн. Биир хаама бэрити көрбүтүм диэн теннисна стол. Бу саха эригэр бастакы теннисна стол турда буолла. Бу манна каравана киэнэ. Онон мин ити хайыыбын подчеркую. Ити ровно биһим ааҕым итинэн киһи сүүрэ сылдьар дистанциялаах уонна миэстэлээх. Ити эмэтэ уопсайынан бу Амма олохтоохторо бу өссө биирдэ көрдөрөр түөлбэ хардыы олохтоохторо түүн да буоллун, киэһэ да буоллун, сарсыарда да буоллун биир зонлук оҥордум даҕаны кэлэн көмөлөһөллөр. Махталбын тириэрдэн олох. Инникитин манна аныгы ыччат сөбүлээн эрчиллэр кроссфит, воркаут, онтон да атын күрэхтэр тэриллиэхтэрэ. Дьон-сэргэ сөбүлээн мустар миэстэ буоларыгар саарбахтаабаппыт. Онон дьэ Аммабыт нэһилиэгэр өссө биир аныгылыы тупсаҕай, спортивнай тэриллэринэн толору хааччыллыбыт былаһаакка баар буолбутунан Амма олохтоохторун эҕэрдэлиибит, хардыыларга махтанабыт.